Merhaba dostlar, uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Tunceli'ye doğru yola çıkıyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Biraz yoruldum. Tesisleri görünce girmek istedim. İhtiyaçlarımı gördükten sonra yoluma devam edeceğim. Biraz acıktım, birkaç şey aldım. Karavanıma oturup yedikten sonra yola devam ederim. İhtiyaçlarımı gördüm. Çok da vakit kaybetmek istemiyorum. Sivas'a kadar devam edip biraz uyumam lazım. Sivas'a giriş yaptım dostlar. Müsait bir yer bulup birkaç saat kestirip devam edeceğim. Sabah karşı biraz kestirdim, iyi geldi. Şimdi biraz Sivas'ı gezip sonra yemek yiyeceğim. Yüzünü dön dön beri, hele beri gel beri. Sivaslısın sen hemi, neresindensin canım? Yüzünü dön dön beri. Arkadaşlar, Sivas'a gelmişken sakın döner yemeden dönmeyin. Böyle bir lezzet yok. Erzincan'a girdim arkadaşlar. Merkezde biraz kalacağım. Sonra devam edeceğim. Erzincan'ın merkezindeyim arkadaşlar. Biraz alışveriş yaptıktan sonra devam edeceğim. Muzur dağı tercanı, yiğit dolu dört yanı. Erenlerin diyarı, var olasın Erzincan. Size Erzincan Girlevik Şelalesi'ni göstermek için sabırsızlanıyordum. İşte o muhteşem doğal harika. Çok güzel değil mi? Burası gerçekten harika. Suyun akışına bakın, muhteşem bir manzara. Dostlar, 2 günlük kampımı Ovacık'ta yapacağım. Müsait bir yer bulup karavanı park edeceğim. Burası mükemmel bir yer. Yol yorgunluğunu üzerimden atmak için kendime bitki çayı hazırladım. Bir şeyler hazırlayıp sonra yiyeceğim. Sonra da güzelce dinleneceğim. Evet dostlar, yemek hazır. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Çok acıktım. Car köşeye baktım seni aradım. Eser ırmağında sırra boyandım. Yalvarım gözledim her gün ağladım. Yollarım açıktır gelir mi Kızır? Yollarım açıktır gelir mi Kızır? Ya Kızır, Ya Kızır, ya Kızır, Ali'dir Kızır. Ya Kızır, ya Kızır, veridir Kızır. Ya Kızır, ya... Günaydın dostlar. Bir misafirim var. Ali Baba dün gece ışığı görmüş, merak etmiş, sabah gelmiş. Ben de kahvaltı hazırlamıştım. Şimdi Ali Baba ile beraber kahvaltı yapıyoruz. Hoş geldin. Nerelisin? Nereden gelirsin? Nereye gidersin yeğenim? Aslen Sivas Divriğiliyim. İstanbul'dan geldim. Birkaç gün burada kalıp döneceğim. Çok sevindim. Hoş geldin. Buralar sana da iyi gelir. Ali Baba ile biraz sohbet ettikten sonra gitti. Akşam için odunları istifleyeceğim. Sonra da öğle yemeği için balık tutmayı düşünüyorum. Bu bana yeterli.
öğlen yemeği çıktı. Dağ keçileri oradalar. Çok fazla yaklaşmamalıyım. Onları korkutmak istemiyorum. Görüntüler harika. Evet dostlar, bu geceyi de burada geçirip sabah yola çıkacağım. Dostlar, Ali Baba yola çıkarken bana uğramadan gitme dedi. Ben de geldim. Elif Ana ayran yapmış. Onu içiyorum. Yolun açık olsun yeğenim. Hızır yoldaşın olsun. Ali Baba Elif Ana oxar kova bir xoşa az kurbana rekovama piremin hunun Ali Baba az kurbana rekovama piremin hunun